Siemanko, z tej strony Piotrek z kanału Budujemy Co Możemy. Witam Was w projekcie Łazienka 2025. Mamy dzień pierwszy. Tak sobie pomyślałem, że w tym rogu widzicie ceny i aktualne koszty, które poniosłem, a w tym rogu będziecie widzieć dni, może niekoniecznie roboczo godziny, 8-godzinne, ale dni, które spędziłem na robieniu łazienki. W dzisiejszym dniu zaczniemy od przygotowania zabudowy i stelażu geberitu, tak abyśmy mogli bezproblemowo przykręcić tutaj płyty budowlane i przejść do kolejnego kroku, jakim będzie przygotowywanie odpływu liniowego, który możecie zobaczyć tutaj. Także myślę, że to będzie kolejny odcinek, a dzisiaj zapraszam, bierzemy się za zabudowę. Wyznaczyłem sobie laserem miejsca, gdzie będą miały iść profile z obydwu stron. Tak jak i tu. Odbiłem to na tą stronę. Dokładnie. I teraz sprawdzę jeszcze najważniejszą rzecz, czy tu między tym punktem a tym punktem będzie poziom na poziomicy. Tak, żebyśmy mieli pewność, że to jest dobrze odbite. Mniej więcej na odległości od ściany mi się zgadzają do pół centymetra. Nie mam też pewności co do tego jak równe są te ściany, ale to się ukryje i tak pod kaflą. Od tego momentu pewnie będę zaczynał. To jak dojdzie później tutaj kolejna kafla, to nawet gdybyśmy mieli te pół centymetra ścinki, to się ukryje tak, żeby złapać kąt w łazience. Dobra, działam, przecinam profile i za chwilę pokażę. Zrobię najpierw obwodowe. Ok, prawą stronę wstępnie mam. Zrobiłem obrys. Dałem wsporniki. A jutro jeszcze kupię takie łączniki podwójne, które przykręcę w tym miejscu do ściany, żeby to się bardziej trzymało, no ale mogę powiedzieć, już spokojnie można się o to oprzeć. Ale oczywiście w 4 miejscach, 2 tu, mega to wzmocni tą konstrukcję. Teraz przejdę sobie do lewej strony, ona będzie bardziej skomplikowana, bo jak widzicie będziemy mieli tutaj półkę z windplate. No i będę musiał sobie teraz to dobrze obliczyć, aby równo fuga, ponieważ będziemy zaczynać tutaj na wstępie. Ja może dam szerszy kadr. Ok, ponieważ będziemy zaczynać tutaj w całej łazience obrys kaflą 60, później w tym miejscu będą inne dekoracyjne kafle. Także fuga będzie się ciągła tutaj jako 60 cm, równo tyle co ma kafla. To muszę zgrać tak tą półkę, aby idealnie tutaj kafla podeszła 1,5 cm, żeby mi zostawić 1,5 cm na klej i kafle. Także muszę sobie to na spokojnie obliczyć, tak żeby teraz móc już robić tutaj konstrukcję, o którą się oprze ta płyta. Mam taką fajną sytuację, czy fajną, nie fajną, ta płyta to jest 1, a tutaj mamy wnękę około 10 cm. Ale dzięki temu, że ja zastosuję sobie płyty 2 cm, jeśli chodzi o zabudowę tą, żeby było to wszystko mocniejsze, to będzie głębiej. Co za tym idzie, będę miał dodatkowy centymetr tutaj tej półki, czyli będzie jeszcze głębsza. Lewy stelaż już też nabiera jakiegoś wyglądu. Teraz mam taką sytuację, że jeżeli chcę, żeby kafla weszła równo tutaj razem z półką, którą będziemy mieli koło wanny, to muszę się tutaj podkuć co najmniej centymetr, żeby ta półka z windplate'a weszła na równo ze ścianą, tak? Więc działamy, kujemy. Chodziło dokładnie o takie podkucie, ponad centymetr w głąb, żeby się zlicowało. Oczywiście nie mogło być łatwo, tu trafiłem na beton, ale dobra, mamy zrobione. To teraz to trzeba posprzątać. Masakra. Ok, trochę się ściemnia, ale też dostałem znak od wkrętarki, która się rozładowała, że na dzisiaj starczy. Udało się wyprowadzić tą półkę, tak jak mówiłem. Tutaj kafla będzie mogła fajnie wjechać. Światło też mamy już średnio widzę. Też te nagrania będę robił już kolejne z GoPro, bo iPhone jakoś tak nie radzi sobie, jak jest mniej światła. Ale tak, udało się zrobić cały stelaż. Pozostaje mi jeszcze zrobić kotwy
do ściany, żeby te profile się trzymały mocniej, tak samo tutaj. Oczywiście ten, gdzie będzie łączenie płyty, musiał wypaść za rurą, to jest chyba od powietrzenia, ale spoko, jakoś sobie to wyprowadzę, czy połączę z tą i tą przyczepię, żebyśmy właśnie nie mieli takiej sytuacji, że to chodzi. No i co, wymierzyłem sobie jeszcze tutaj poziom półki, więc tak naprawdę zostaje mi tylko przykręcenie tutaj profilu. Dodatkowo tutaj jakiś wpuszczę w regips i tutaj już płyta wimplate'owa się oprze, a wysokość już będziemy sobie regulować, jak pójdzie kafla. Bo tak naprawdę, czy ja będę miał tutaj akurat w tym przypadku, żebym nie miał za mało, a nie będę miał za mało, a jak będę miał 3 cm, 4 cm, 5 cm do kafli nawet, to nie problem, po prostu zawsze mogę 1 cm wimplate'a wkleić. Jak będzie 2 cm, to mogę też klej, nikt po tym nie będzie chodził, więc tutaj jest spoko temat. Więc na chwilę obecną mamy tak to ogarnięte. I co? Mamy godzinę 5. Zacząłem od godziny 12 i przed 10 jeszcze godzinkę. 6 godzin pracy. Myślę, że jednak będę, tak mi się wydaje, o ile nie zapomnę, w tym miejscu pokazywał godziny pracy. Tak będzie łatwiej, robocze godziny, w tym miejscu poniesiony koszt. Także do następnego dnia będziemy kończyć to. Ok, stelaż mamy zakończony. Zeszło mi około 8 godzin łącznie, z tym podkuciem, z wymierzeniem tego wszystkiego, tak aby się fajnie trzymało. Dokładnie. Ogólnie płyty budowlane nie wymagają tak mocnego stelażu jak płyty karton gipsowe, ale ja na wszelki wypadek zrobiłem to tak, stelaże mi jeszcze zostały, więc mogłem sobie pozwolić. Tutaj w tych miejscach są przykotwione, aby te dłuższe profile, na których będą wsparte płyty, nie były jakby problemem. Półeczka, doszedłem do wniosku, że tutaj też nie będę jakoś mocno walczył z tym, ponieważ tu, żeby się podnieść do góry, pójdą 2 razy 2 cm płyty budowlanej, a na tym nie będziemy Bóg wie jakiego obciążenia kładli, więc to spokojnie wytrzyma. Pokażę Wam, jak to zabudujemy. Tu myślę, że będzie można z 20 kg położyć i będzie ok. Tu było trochę zabawy w tym miejscu. Musiałem się podkuć, tak jak mówiłem, chciałem wejść w tą stronę z płytką na równo, więc musiałem odciąć jedną z krawędzi, z tych opasek z tej wimplate'owej półki, tak żeby można było się tutaj wsunąć, ale to zobaczycie za chwilkę. No i co? I tutaj zrobiłem obudowę tak, że idealnie się wsuwa, będziemy zaczynali kafelką 60, fajnie nam fugi się będą tutaj schodzić. Teraz myślę, że na timelapsie pokażę Wam zabudowę tego, no i później wrócimy do podsumowania, abyśmy mieli na bieżąco koszty. Także do tego momentu tutaj leci cena zabudowy stelażowej. Półeczka przykręcona, pion i poziom jakby jest. Światełko, przewód do światła, do LEDów puszczony. Lecimy z resztą. Po wkręceniu tej półki загruntowałem sobie obwodowo na razie tutaj dookoła, ponieważ w tej technologii przy kręceniu wimplate'ów będziemy musieli krawędzie płyt przyklejać do siebie i uszczelniać. Ja do tego będę używał Wim Strong, jakby dedykowany klej do płyt budowlanych. No i zaczynamy od tej dużej, tu mamy 120, 120 na 120, więc fajnie, zaczynamy od tej dużej. No to mamy gotowe, uszczelnione klejem to co mi zostało, na całość poszła cała tubka, więc
Pouszczelniałem jeszcze, tak jak widzicie tutaj w środku łączenia był dawany klej, ale tak już nie w 100% estetycznie, jeszcze uzupełniłem tutaj te szczeliny, zatarłem pacą, tak żeby wcisnąć ten klej, który mi pozostał. I tak, mamy zrobioną zabudowę. Jestem zadowolony z tego, jak to się trzyma wszystko. Półeczka górna też jest zrobiona, puszczone jakby silikonem, tutaj tym klejem dookoła, żeby też coś złapało mocniej. I teraz tak, wcześniej mieliście policzone całe koszty stelażu, więc teraz tak, tutaj wskoczy cena płyt, cena półki, jedna puszka kleju, czy tam jedna tuba kleju, wkręty, przewód do LEDa i jeśli jeszcze o czymś zapomniałem, to pojawi się za chwilę. Więc aktualny koszt naszej łazienki macie w prawym górnym rogu. Ja sobie jeszcze tutaj dodam i pokażę Wam, że wyprowadziłem, później będę jeszcze uszczelniał to miejsce, ale wyprowadziłem w tym miejscu przewód 2x0,5 na list pellet, którą wkleimy w to miejsce. Już na etapie zabudowy postanowiliśmy jeszcze, żeby wypuścić tutaj światło, dlatego musiałem pociągnąć sobie trochę metrów, tak jak tutaj widzicie, ponad 10 metrów przewodu, po to, żeby później puścić tym miejscem i tutaj. Tam najprawdopodobniej uda się zmieścić zasilacz taki puszkowy. Tutaj półka będzie miała 60 cm, więc tak naprawdę nie mówimy o jakiejś dużej mocy, więc spokojnie ten zasilacz powinien wystarczyć. Tak jak widzieliście, zabudowa z płyty budowlanej gotowa. Tak jak potrafiłem, tak zrobiłem. Mega jestem zadowolony z tego, jak to się trzyma. I co? W następnym odcinku przed nami rozpoczęcie odpływu liniowego. Cały czas dążymy, powolutku dążymy do kapelek, więc został nam odpływ liniowy. A w następnej kolejności zobaczycie, bo mam fajną niespodziankę. Będziemy robić coś, co zazwyczaj nie pojawia się w łazienkach. Taki dodatkowy jakby smaczek będzie leciał, ale to najprawdopodobniej w trzecim albo w czwartym odcinku. Więc nie ma już co przedłużać. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!